Saɛi akken ad ɣ-d-yini allalen-agi i yessexdamay di tkerza, isem-nsen, i wacu mi ten-yessexdamay. Ihi, a xuya Ɛyi, wagi d acu-t? Wagi, c'est un bois dur, qqaren-as akerruc tisirt. Tisirt i s-qqaren. Qqaren-as iṛumyen le bois dur. Acu yexdem yis? Tisirt-agi tekkat truḥ sya, après rriɣ-as tagersa-agi, tettɣizi akal-agi. Ma mačči d tagi, ur tettɣizi ara, ma d wagi weḥd-s. I wagi? Ah, ad d-rnuɣ wa. Ruḥ. Wagi qqaren-as lqaḍi. Lqaḍi, wagi isem-is tiẓẓeft. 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 Après ad d-ternuḍ wagi atemmu. Atemmu? Atemmu. I wagi d acu, i wagi yeṭṭfen gar wagi akked wagi? Yeqqen ar wa, par boulon, yeqqen ar wa, yerna yeqqen wa, ad teqqneḍ ar da di ssajba-dinna. Wadi, wagi d anzel yeshel, rǧu. Wagi isem-is ajebbad. Ajebbad n uglim, nuɣal nerra amrar. Normalement d aglim amma. Wagi isem-is ajebbad. Wagi isem-is azaglu. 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 Tigi ismawen-nsen tifekkalin. Tigi ismawen-nsen tixellal. Tixellal. Tagi, taṭuṭaḥt tagi isem-is tajebbaḍt. Tajebbaḍt. Ad tuɣaleḍ ad d-ternuḍ atemmu-ya. Atan yekfa dinna. Amezraw, amezraw n wakal itetti akal. Itetti. Ma iɛeddi wagi yermel alamma d da, après ad itetti akal wagi. Wagi isem-is anzel. I unzel-agi d acu xeddmeḍ yis? Wagi isem-is anzel, ad s-txedmeḍ akka. Bac ad ilḥu ar zdat. Walaɣ-k-id mi txeddmeḍ, mi tkerzeḍ, theddreḍ, teqqareḍ-d imeslayen i tyuga-agi. Ma ten-meslayeɣ, ad s-iniɣ tit. Tit. Ad d-iṣubb d akessar. Tit s teqbaylit. Ma s-iniɣ ilax, ad d-yali d asawen. Iyax. Ma ad d-iṣbeḥ nnig ttejra, yekfa ddwa. Ikerz-it-id alammi akka. Ad s-iniɣ ffeɣ nnig-s. Ma yeffeɣ nnig-s, ad d-iruḥ syenna, ad d-iruḥ ar da, ad iḍil akk. Après ad d-iknu da i tzemmurt-agi, mi d-iwweḍ ar tyerza-agi n da. Ad s-iniɣ xir uɣal-d syenna. Bren-d, ilax. Ad yali daɣen ad n-awiɣ sya. Ad nruḥ ɣer da, ad d-gezmeɣ winna. Mi wwḍen ar dinna daɣen ad d-uɣalen. A xuya Ɛyi, takerza-agi txeddmeḍ, weḥd-k i txeddmeḍ neɣ yella wi k-ittɛawanen? Yella winna. Tzemreḍ ad s-tsiwleḍ ad d-iruḥ ad t-nesteqsi? Ad d-iruḥ ad t-nesteqsi, ad d-iruḥ ad d-nefk imeslayen. Arwaḥ a Ḥma, ad tissineḍ. Ad d-nini akk leḥwal-agi isem-is. Muqel kan, mut, arwaḥ ar da, arwaḥ ar da. Nɛeddi ar yiwen n yilemẓi ixeddmen di tfellaḥt-agi, amek i qqaren s zik, isers uḥeddad afḍis di tmi-s. Ihi ad nɛeddi ɣer yilemẓi-agi, ad s-nini dɣa d acu k-yeǧǧan armi textareḍ lḥirfa-agi, neɣ izmer lḥal ixeddem daɣen lḥirfa tayeḍ-nni nekkni ur tt-neẓri ara, nekk han ufiɣ-t-id dagi ixeddem. Azul fell-awen, nekk d afellaḥ. Nekk d talmaɣ tafellaḥt akka ar baba, iǧi ixeddem-itt si zik. Segmi d-kkreɣ ufiɣ-t ixeddem tiyugwa-agi. Après talmaɣ d ɣur-s lḥirfa-agi, teɛǧeb-iyi. Nekk lliɣ xeddmeɣ la bijouterie. Xeddmeɣ akka, siɣ xeddmeɣ taḥanut. Après teɛǧeb-iyi lḥirfa-agi, ur ḥebseɣ ciṭ, la attendre ma tekfa ccetwa-agi, neɣ ad kerzeɣ. Ṣafi, mačči d baba-k i k-yennan ṛwaḥ ad txedmeḍ, tebɣiḍ kečč. I teɛǧeb-iyi, xaṭer teɛǧeb-iyi. Yelha. Lḥaǧa yelhan, ur tezmireḍ ara ad tt-teǧǧeḍ, xaṭer mi baba han imeqqer ciṭ, après ad t-id-steɛfuɣ s-yes. Ṣafi, keččini ad d-tuɣaleḍ ad d-remplasiḍ. Ad d-uɣaleɣ ad d-remplasiɣ, nekkini ila xuya. Xuya yugar-itt s useggas. Ncallah mačči d ayen ara iruḥen, ad iqqim kan akka. Ihi dɣa ad s-nini a Ḥmed, ma yella dɣa tettafeḍ-d iguren mi tebdiḍ ccɣel-agi, neɣ tusa-ak-d teshel? Nekk asmi bdiɣ tagerza-agi, ufiɣ akk ad d-aɣem uguren deg-s. Kkiɣ xeddmeɣ deg-s, ufiɣ-d uɣeɣ tanumi deg-s. Lliɣ xeddmeɣ, ttwaqbel s wallen, ami wwiɣ lewhen s wallen, après ṭṭfeɣ-tt. Walaɣ lḥaǧa isehlen. Après xeddmeɣ-tt. Akka am nekkni rǧaɛni-nneɣ nxeddem Sidi Ɛli Musa, akka am nekkni deg uxxam-nneɣ nesɛa tlata tyuga izgaren. Allah ibarek. Ibarek fikum. Nxeddem, baba ixeddem weḥd-s, nekk ixeddem weḥd-i, xuya daɣen ixeddem weḥd-s. D lḥaǧa i yeɛǧben, anu kan yebɣan ad xedmen, yeɛǧeb-asen lḥal. Anu kan yuɣen talumi xeddmen akka, uɣen wwin tayuga xeddmen am nekkni. Teɛǧeb-asen mliḥ, d lḥaǧa igerrzen. Dɣa bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ, ad k-d-iniɣ, widak i yebɣan ad xedmen, ma d ilmeẓyen akka am keččini neɣ meqqrit di leɛmer? D ilmeẓyen akka am nekkini, yettaǧǧab-asen lḥal, axaṭer d lḥaǧa ten-iɛeǧben, lḥaǧa isehlen. Ad tmuqel qbel s wallen amek yeɛǧeb lḥal, ad tebɣeḍ ad txedmeḍ. Acu ilaq ad tuɣeḍ kan direct ad txedmeḍ, ilaq ma twalaḍ s wallen. Dɣa ula d keččini theddreḍ-asen akka izgaren-agi? Heddreɣ-asen. Ruḥ. Iruḥ. Iruḥ kan akka. Ifen imezwura-nni wigi. Ruḥ, ali. Rḥu. Ruḥ d-awas. Ruḥ d-awas. Alma wen-irḥa. Ruḥ d-awas. Ruḥ d-awas. Ruḥ d-awas. Ɣef izgaren-agi. Nekkini ttwaliɣ izgaren nniḍen, d'ailleurs, mxallaf-iten di tebḍant, mxallaf, ma yella dɣa wigad tkerza-agi, llan wigad yettwaxedmen kan i wannect-agi, neɣ izgaren-agi kif kif ad s-tiniḍ, izgaren ifellaḥen, mačči d izgaren n weksum ubaṭwar. Ini selḥen, selḥen-as avitrinaire, mbeɛd nselmed-iten s uzaglu-agi n Blaw-agi. C'est-à-dire, qqaren-asen izgaren iḥerriyen. Asfullaḥ. Belli xeddmen i l'agriculture, ifellaḥ, azemmur, timẓin, irden, della, afeqqus. Hada huwa. Dɣa ma tzemreḍ ad d-ternuḍ lḥaǧa, Ḥmed? Tzemreḍ ad d-ternuḍ ayen nniḍen, ɣef wayen. Akka asmi llan d imecṭaḥ, nekkni ayen yessettan, ur zmireḍ ara ad t-id-tawiḍ kan akka ad kerzen, kan akka ad t-id-tawiḍ meqqer ad tkerzeḍ, ur zmireḍ ara, ilaq ad t-id-tawiḍ d imecṭaḥ ad tesṭermeḍ ukli, s dduzan imecṭaḥ, mačči s imeqqraḥen-agi. Xaṭer imeqqraḥen-agi ur sen-ttizmiren ara. Ad d-azgen ẓayet fell-asen. Ilaq ad ilin imecṭuḥen bac ad tkerzeḍ yis-sen. Ugaɣ akka ur zmireḍ ara ad tezruḍ, axaṭer ad taɣeḍ deg-sen talumi, ur zmireḍ ara akk ad k-ɣaḍen. Lḥaǧa la ur zmireḍ ara. D iɛeggalen n wexxam. Ugaɣ akka am uzgar-agi qqaren-as ayeffus, wagi d azelmaḍ. Par exemple, azgar-agi azelmaḍ, ur zmireḍ ad taɣeḍ d ayeffus, rǧiɣ akka n wadda. Axaṭer ijebbed d akessar kan. Yuɣ tanumi. Yuɣ tanumi kan deg umkan-is. As iḍuḥ s amkan, iḍuḥ kan s amkan, mačči ɣer umkan kan xuyas n wadda. Direct ɣer umkan-is. Kul yiwen yessen amkan-is. Kul yiwen yessen amkan-is. Ma sen-tebruḍ qqimen deg ma tḥerceḍ-ten ad ruḥen. Ma tḥerceḍ ad ttḥerriken, anda teǧǧiḍ ad qqimen. Awal, nɛedda-d deg-s zgelli akked gma-tneɣ xuya Ɛli, nenna-as lehdur i ihedder i tyuga-agi-ines u fehmen-t-id. Dɣa ma nezmer ad nɛeddi ɣer gma-tneɣ Ḥmed-agi, ad s-nini ad iḥuss tyuga, ad sen-ihedder akken ad nwali amek i t-id-fehmen. Ruḥ, ih, ruḥ, aha, ruḥ, ih, ruḥ, baz, ruḥ, ih, ruḥ, baz, ruḥ, ih, aha, ruḥ, aha, ruḥ, ruḥ, aha, ruḥ, ih, ruḥ, baz, ruḥ, ruḥ, nnigas, iruḥ, ih. Ruḥ nnigas. Rid. Rid da. Iruḥ. Iruḥ. Ih. Ih. Iruḥ baz, ruḥ. Ih. Aha. Iruḥ. Ih. Itta. Wo. Aha. Itta. Ih. Iruḥ. Ih. Iruḥ baz, ruḥ. Ih. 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 Anu cwiya. Ih. Ṣaḥ. Ad nuɣal saki. Ad nuɣal sya. Ad nuɣal sya. Ad nuɣal da. Rbeḥ, rbeḥ, rbeḥ. Ṭṭef, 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 ṭṭef. Iruḥ baz, ruḥ. Ih. Rbeḥ, rbeḥ, rbeḥ. Iruḥ. Ih. Iruḥ. Ih. Iruḥ baz, ruḥ. Ih. Ih. Da. Iruḥ. Ruḥ baz, ruḥ. Ih. Used. Ruḥ. Ruḥ kan akken baz, ruḥ. Ih. Ay mani, ruḥ. Ih. Iruḥ. Ih. Ruḥ baz, ruḥ. Ih. Ih. Iruḥ. Ruḥ baz, ruḥ. Ih. Used imak. Ruḥ siweḍ, ruḥ. Ruḥ baz, ruḥ. Ih. Ṣaḥa. Ad nuɣal saki. Saki. Ad nuɣal saki. Wadda umkan-ik. Daha. Uu, dah, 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 dah. Bezzaf. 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 Ruḥ. Iruḥ ali, iruḥ ali xuyac. Ruḥ baz, ruḥ. Ṣaḥa. Iruḥ, ih, ruḥ baz, ruḥ, ih. Ahid, ih, ruḥ. Ahid nnigas. Anis baza, ih. Iruḥ. Iruḥ baz, ruḥ. Ih, kmur. Ih, iruḥ. Iruḥ, ih. Ahid, kmur. Iruḥ, ih. Iruḥ, ih. Kmur. Iruḥ baz, ruḥ. Ih. Iruḥ. Iruḥ, kmur. Iruḥ. Hadi mani. Ih. Iruḥ. Anja win badda. Win badda. Ila. Iruḥ. Ih. Iruḥ baz, ruḥ. Ih. Iri, iṭṭef di. Hadi mani, iri. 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 Ih. Iri. twaliḍ ilemẓi am wagi ay ixeddem, d acu tettḥassaḍ? Yiwen am wagi ma t-waliɣ ay ixeddem meẓẓi, qqareɣ-as ad d-kkren lɛibad am wagi, ad uɣalen ad xedmen am wagi. Ttweḥḥideɣ belli aqrur am wagi ikrez izgaren. Nekkni meqqrit, nufa-d imawlan-nneɣ, la génération, baba, jeddi, leɛmum-iw, nxeddem akka, nesɛa tlata tyigiwin, rebɛa, nesɛa lxil, aserdun. Lxil ameqqran, ḥeqqen, imaren ixxamen n wakal, lmaɛenṣra userdun, iɣuraf, idewwiren, tisirt-agi ubiṣar, bur n temẓin, kul ḥaǧa yella. Mais ass-agi tbeddel ddunit, dans la génération di Ccerfa, yusa-d uqrur-agi si Letnin, ala wagi i yessnen ad ikrez. Yufa-yi-d nekkini am akka, ruḥeɣ-d ar ɣur-s yiwwas, yenna-k ruḥ-d ar lmaɛwan ad k-ttxelliṣeɣ. Yenna-k ad k-ttxelliṣeɣ. Iba di meɣz lmal, ulac wa ikerzen am wagi, aqrur am wagi, mula 20 sna, 18 sna, ur yessin ad ikrez izgaren. Iwudar am wigi, icerwac, illiẓuli leɣwabi, ba ur yezmir ad ikrez. Ṣṣeḥ. Hata leḥsab-is amek. U d ḥaǧa yessefraḥen. Eh, afraḥ, c'est toujours nefraḥ. Eh, ad neɛyu, ad ɣ-teccef tidi, ad names, mais c'est bien. C'est bien. Ad d-txellṣeḍ iṣurdiyen pendant 20 yum, 15 yum, ad d-txellṣeḍ, ad tferḥeḍ. Ad teččeḍ lmakla i yiṭij, i l'oxygène, ama ad tesweḍ lqahwa, ad teččeḍ seksu, neɣ ad teččeḍ leǧwaz, tferḥeḍ. Ad ddmeḍ iḥellaḍ akka-kin. Iḥellaḍ akka, ata, teččar times, abriki, hata. Ad teɣzeḍ iḥellaḍ, ad ddmeḍ lmus, ad tenǧerḍ lḥaǧa, ad teɣzeḍ aḥellaḍ, ad teṭṭfeḍ tyerda, ad texmeḍ izgaren-agi akka-agi. Hata. C'est bien. Ala xaṭer ayɣer? Nekkni ur neɣri ara. Mačči ur nxeddem ara anga nniḍen. Nezmer ad nruḥ ad nexdem la comue, lbala u lfas. Nezmer ad nruḥ ad lgarde barrière. Ad nerr barrière, ad neldi, ad nruḥ ad nexdem di ṣṣeḥra, ad nexdem anga nniḍen di Lezzayer. Mi ifat-aɣ lweqt, ifat nunganǧi ar ccɣel-agi jusqu'à la carrière. A xuya, ula d tagi d leqraya. Ula d tagi d leqraya, war bac ad txedmeḍ akka. Mačči menwala ad ixdem akka. Mačči menwala. Ula d tagi d leqraya. Leḥwal-inu ma tebɣiḍ izgan ad tbibbeḍ ma tekfuḍ syagi. Ad truḥeḍ ar Meɣzi Lmers, truḥeḍ s At Ɛebad, ad truḥeḍ ar Gmud Ljidan, tbibbeḍ. Mačči menwala, yella yiwen. Ad as-tefkeḍ amelyun, ad s-tiniḍ awi-yi azaglu-agi ar Ḥiber, ur t-id-yettawi ara. Ḥwaǧ lǧehd. Nekkini, sans plaisir, ad t-id-awiɣ mebla iṣurdiyen i tewqeɛ lmeɛna. Axaṭer d tagi d lxedma-inu nekkini. Yiwwas asmi ad nesrewt s tmacint n warwa deg uzaɣar neɣ s uɛawdiw, aceggeɛ ɣur-k ad d-truḥeḍ. Ncallah. Asmi ad nzizdeg, ad nzizdeg alim-nni akka s tazzalt. Ad nexdem la caméra, ad neswet lgazuz, ad neswi i tfunast deg uzaɣar n ukessar, ad nexdem la caméra tameqqrant. Aɣ ya Rebbi, ncallah. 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 Hata yeɛni leḥsab. Dɣa, Ḥmed, puisque tusiḍ-d si temnaḍt n Ssuq Letniyen, Ccerfa, dagi ar Ḥiber, ma yella dɣa d acu i d-tḥefḍeḍ s amɣar-agi lbaraka?